Ihi, f la revue de presse, d acu d-yeffɣen tamezwarut, ass-agi aɣmis Compétition, d la une-ines i d-yeffɣen di le site-ines, anda i d-yeqqar belli Weld Ɛli akked Meddan ad nnejmaɛen ass-agi bac ad frun tamsalt i ten-yeɛnan. Akken teẓram, Meddan yenna-d belli ad yejbed iman-is, donc ad yedémissionner. Aṭas n wid yeṭṭalaben bac ad yeqqim, llan wid i d-yennan maɛlic ma iruḥ ad d-awin wayeḍ nniḍen. Donc ad nnejmaɛen ass-agi ɛla ḥsab akka i tt-id-yewwi weɣmis Compétition. Lweqt diɣenni ad d-nxebber belli la JSK testenya diɣenni leɛqed lemɛawna nettat akked la CAT, l'assurance la CAT, donc nouveau partenaire n la JSK. Voilà. Tagi d lmezwir, mazal la JSK, bien sûr, timlilit i d-itteddun nettat akked Cclef, finalement ur d-tili ara ass n 28 décembre, ad d-tili ass n 27 décembre, dagi deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, ɣef 5 n tmeddit. C'est l'occasion, la JSK ad d-tessken belli tuɣal-d, ma terbeḥ, ma yella, mbeɛd ccer akken qqaren, texṣer neɣ texdem match nul, ad teṣɛeb taluft kter ɣef terbaɛt akkin akked yimḍebbren-ines. Di lexbarat, yeɛni, yeɛnan tarbaɛt n la JSK, la commission de discipline txeṭṭa Mesɛudi s 10 imelyan ad ten-ixelleṣ, plus rnan-as un avertissement, axaṭer yettprotesti contre l'arbitre. Voilà donc d acu ara d-nini ɣef wayen yeɛnan la JSK. Tura ad nuɣal ɣer lḥala n tegnawt. Lḥala n tegnawt ur terkid ara dagini ɣur-neɣ di Tizi Wezzu akked yeɛni tamiwin yemxalafen n tmurt, yella wanda iwet udfel, dɣa waḥed acḥal n ddqayeq akkinni, yewweḍ-aɣ-id yiwen n lexbar n lǧiha n Micli i t-id-wwin, nnan-d belli imi d-yuqem, imi d-iwet, d-yuɣal usemmiḍ akken yegla-d s wedfel, llan imekwan yeṣɛeb bac ad telḥu dinna di Ɛin Lḥemmam, Ɛin Lḥemmam, bien sûr, l'ex-Micli. Voilà, donc lḥala n tegnawt, nekkni dagini i Tizi Wezzu, win sekneɣ kan Tizi Wezzu, amek lḥala-s ass-akini, akka tettwalim dagini. Donc yettezzi ugeffur, da d-iwwet, ur d-yekkat ara, da d-yeɣli ciṭuḥ, da d-yeɣli s waṭas. Akka tettwalim dagini, tamdint n Tizi Wezzu, tlemmast n temdint, le square du 1er novembre, ar deffir yella lǧameɛ Ccix Arezqi Cerfawi, ar d asawen la Haute Ville, umbeɛd taddart n Rǧawna, i usawen-ina akk ya, i tqerruyt-ina. Tizi d tizi, ma nezmer ad as-nsemmi akkagi. Donc voilà d acu ara d-nini, mazal ageffur ad ikemmel alamma d azekka. Donc akka d-yedda dakini, d'ailleurs, yedda dakini le bulletin météo yakini, l'office-nni yettabaɛen tagnawt n tmurt n Lezzayer, anda i d-yenna ad yili ugeffur i tamiwin yemxalafen, ad d-yebdu i lǧiha-ina n Tlemsan, Ɛin Timucent, Wehran, Mɛesker, Tiaret, Saɛida akked Sidi Belɛebbas, umbeɛd ad ikemmel ar dakini, ad iwten azal n 20, 40 millimètres, yezmer ad dépasser arma 50 millimètres, meɛna-s d yiwet ugeffur meqqren. Bien sûr, akka ad yeṭṭef i 23 décembre ɣef 3 n ṣṣbeḥ, ṣṣbeḥ akini, alamma d azekka, 24 décembre, ɣef 6 n ṣṣbeḥ. Donc, d asemmiḍ, daki d asemmiḍ, daki Tizi Wezzu, yeɛni, lḥaqiqa, d asemmiḍ dakini ɣur-neɣ, izmer lḥal ad ikemmel akkagi, puisque iwet wedfel di tamiwin ɛlayen, yezmer imahat nekni neṭmeɛ ad aɣ-id-yaweḍ ar daki ar Tizi Wezzu, xas ulamma ar dihina ar Ǧawna, ma iwet-d kra, d lɛali ur neqqar ara ala. Ad nuɣal ar isallen yeɛnan dakini d acu iceɣben akkit lɛamma dakini ɣur-neɣ, ass-akini d asmekti useggas